2021 tingkum luai zay ni khou December tuang Sunday, second Sunday khou atin ni Ravguangc tuang gaychamv ding khang tiiloumei kaganv, tiiloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Kumna kaganv duimei zaeng khou rui gayna kumna sa lak khe. Asei tuang tingmik khou aniu ruina Poubauhmei Jisu Khrista gang ni khou, gang pualou ni khou khatni Poubauhmei Jisu Khrista guang ni khou John the Baptist ruina chaeng tauh hu ruina sw than patmei ta kumna asei hei ni Poubauhmei Jisu Khrista gang pualou namei tuang khum ngai khang aniu rigunna bammei ganv khou aniu chwn lungning sw than patna lunghlaina Ravguangc tuang kuakloumei ta laatow khang asei Jonah tuang pary khou rui nunc tingcham khou. Jonah tuang pary hei meic guayna rui thayna bam tuang the zaeng khou ruina asei ai detail swna ni ra lak khe. Jonah chapter 1 verse 4 lungc khou ta kumna pary ra kei puni. Kumna Jonah samei hei aniu thayna bam tuang the, kamei hei prophet akhat swna Jeroboam two twmei guangc, Israelmei tuang guangc swna bammei ganv khou kamei hei prophet swna bammei pu the. Kumna Jonah tuang pary ti hei asei thu mei hei fairy tale de twna samei nai e. Fairy tale hei tabui cho twmei ganv khou meic ningning a damcloumei tuang pary khwang e twna kumna thow kamei tu kumna kakhanhmei nai e. Kummei tiki thu Jonah tuang pary hei Poubauhmei Jisu Khrista kahak ra kahak ruina Jonah tuang pary ta latchap swna kamei salou kamei bam nai e. Matthew chapter 12 verse 39 to 41 khou ta Poubauhmei Jisu Khrista kahak ruina Jonah tuang pary ta kamei ruina latpat laki sa katuang e. Mei hei kachang kalingmei pat kamei tuang pary e. Kumna historians nunc rui zauhmei ganv khou Jeroboam guangc, Jeroboam two Israel khou guangc swna bammei ganv khou Jonah twmei hei prophet hei naina bam e twmei hei aniu proof naina bam tuang the. Zaeng khou rui mi tuang pary hei fairy tale sa mak ge, meic ningning a tuang pary hamh mak ge. Kummei tiki kachang kaling pat kamei charynmei tuang Ravguangc tuang tandai talou kamei pary e twmei ta thay e. Kumna mei tuang pary khou hei meic guayna kingchamlou nimei twmei hei Jonah hei meic guayna rui thayna bam tuang the. Kamei hei Ravguangc rui kadah patloumei mei Israelmei tuang khou prophet akhat sw bam twmei ta meic guayna rui chakhwang swna bammei, ravchaptatmei the twna lwmna bammei pu ti hei mpeyna khang phauna puangna bammei pu ti hei Ninive twmei bam thangc Ravguangc ruina, nang tat tho Jonah, tatna Ninive kandih thangc tatna Ravguangc tuang gaychamv dinc ta tho, zaeng rekdai rungc khou nangniw lunghlaimei sai ta mei tuang kaidai ti hei Ravguangc ruina sw kamut kamailoumei mak the twmei hei nang dinc ta tho twna Jonah ta samei ganv khou Jonah hei mpeyna khang kalung puam the Ravguangc ta kalam, Ravguangc tuang compassion, Ravguangc ruina hei ti kamlou khang mei simei nunc ta nganvna hei ti zian bam thu twna kamei mpeyna kalung puam e. Ravguangc tuang compassion, katuang zianmei hei kamei kakhanhmei thu Ravguangc hei Israelmei Ravguangc e, Israelmei na ta zian e khatni kamei hei ravchaptatmei the twna kakhanhna bammei pu ti hei Ravguangc ruina Ninive thangc tat tho twmei sa ram ganv khou kamei na mpeyna nungai mak khe. Heina hamh makmei, kamei tatnamei chaengkam hei mpeyna khang du si e. Ninive le Israel kak khou 800 miles du e twna sa e. Kilometer khou chak e sai ta 1287.48 kilometers. Kilometer hei 1787.87 kilometer hei du e twna sa e. Kumna mei chaengkam hei tatnamei takuan rui, kummei sai ta camel rui tat khang e. Kumna takuan thiammei rui tat e sai sai ta tingmik khou tatmei a only 120 kilometers hei tat e twna sa e. Na phay khat laki 20 kilometer tat khang takuan tat e sai. Kum ta tu Ninive thangc tat tang nimei hei Jonah hei zaeng gaydau tat puni, bu gaydau tat puni, kummei sai ta hapta gaydau tat nimei tuang chaengkam e. Heina mana, mei Ninive hei mei nunc hei Assyrians mei nunc the, kaniw hei Israelmei nunc ta rai riuna kakei sina, mei swruai sw tiatmei khou kazanc tatna bammei, kahoulou khutmei khou, lungcma lungcmaumei khou, mei simei twmei khou kazanc tatna bammei tuang kailuangc, Israelmei tuang enemy swna, rida swna khat sini zianmei makmei mpeyna khang khaklang hakna duna bammei kailuangc bam ti hei Jonah ti hei tat tho twna dumei ganv khou Jonah hei mpeyna khang kalung puam the. Heina mana, Old Testament khou zauhmei ganv khou prophet hei zumei pang khou Jonah rana ta de Ravguangc ruina Gentilemei nunc guay rav ta thay makmei bam thangc tat ro twna diuloumei, Ravguangc ta gaychamv ding khang diuloumei Jonah rana ta de Old Testament khou. Kummei ganv khou Jonah hei mpeyna kalung puam the. Kumna kamei hei Ninive tat nimei phaan Tarshish thangc tat the. Example khang baina tat ro sat kazat ne, tat kadat dik dik ta kum tuang the. Kumna Jonah hei Tarshish thangc tat khang kamei hi khou ticket lan hei gut dungc the. Kumna Tarshish twmei hei taw taw aniu Spain twna sana na bammei tuang country the. Spain le nana the twna sa e Ninive hei. Kumna mei thangc ti hei kamei hei tat khang twna tat gutmei ganv khou Ravguangc ruina charynmei tuang hinuat, tan hakmei dui dai gang the kumna, Ravguangc ruina kata riaplou the kumna, hei na mana duina na samna na kai khou kaganv duimei zaeng khou rui kumna, Jona ti hei khapui bung lung khou, dui khou phay kailoumei ganv khou khapui daihmei akhat gang ruina kata luak the. Kumna zaeng nei thumh, zingbangc kathumh zaeng nei thumh hei lung kha lung khou bam the. Kakhan siang tiumei hei practical swmei ganv khou, ngalai mei ganv kakana ni bam ni tu ram ge, zingkun gummei kha laalouna ruak kaimei, thingnuang thaymei, rumhmei, namsimei, tabui tabui tu kaina, hei lung khou ta zingkun guna zaeng nei thumh, zingbangc kathumh bam nimei twmei hei mpeyna khang ryanra si kan e Jona ha. Kummei tiki Ravguangc khatna sini kata patlou mak ge. Kapap zaeng gur kata riaplou e. Kumna kamei hei khou ta lunghlaina Ravguangc ta thuanna khatni Ravguangc khou lunghlai gang dammei ganv khou Ravguangc ruina khapui ti hei pang khou rih palou dat kan e. Hei tuang pary tei aniu thay the. Kumna Jona tuang pary khou ruina para asek la nuhmei tuang twn ta aniu focus sw dat khou pary ta tumei guayna thayna bammei zaeng khou ruina. Kumna Jona kumna aniu ni, ai ravchaptatmei thine, ai chumhmei thine, ai sana bammei guay, tana bammei guay hei chumhmei the, ai thay ngam de twna aniu kakhanhmei ganv nai e. Example khang, aniu hei mpeyna khang pui akhat swna, pu akhat swna, na akhat swna, aniu perfect sw mak ge, aniu tuang responsibility taanc chui mak ge, aniu oja akhat swna, aniu rav taanv taanmei akhat swna, businessman akhat swna, bureaucrats akhat swna, politician akhat swna, kummei tei tabui tabui tuang taanv taanc bam sini, aniu tuang taanv na mpeyna khang aniu sincere sw mak ge, responsible sw mak ge, aniu tuang taanv na mpeyna khang corrupted swna bam sini, aniu tuang mik zauc khou ta aniu thu chumhmei the twna kakhan e. Kumna meic karam tuang taanv tu critic swmei taanc patmei ti aniu khiatna swmei ganv khat tuang lat king ni makmei ai thaymei di the, hei ru khou thay hian da nimei khe tu kummei tuang aniu lungning khou Jona kumna self righteousness, ai di the chumhmei, ai di the thaymei, ai di the perfect twmei tuang aniu lungning khou ni mpeyna nai e. Ravguangc rui kahawmei, Ravguangc rui ningmei tuang chwn khou makmei, aniu tuang chwn ningmei khou, kandih tuang chwn khou aniu mpeyna tana lung e twmei ta aniu how e. Kaneimei khou, God can remove you from your comfort zone to save His people's life or to communicate His message. Jona hei mpeyna khang comfort swna nunga hakna Israelmei tuang prophet akhat swmei guayna chakhwang swna ravchaptatmei ding thena chakhwang swna bammei pum, nunga hakna bammei pum ti hei, khat se rav ta thay makmei ram phay ruina kummei the, zaeng kadau bu ruina, bu kadau ta kuan dungcna tatnamei tuang zaeng kang khou duloumei tei mpeyna khang ryanra si kan e. Tei kumna Ravguangc kummei tiki thu kamei tat patmei zaeng kang khou hi khou dungc chamna bammei nunc, rav ta thay makmei nunc nganvna Jona tuang panty khou ruina, o, Jona tuang Ravguangc ha, duipui kandih khatni maansei panty ta control swna bammei, sinna bammei Ravguangc hei Jona Ravguangc the ke twna kaniw Ravguangc ta kalum kan e khatni kaniw ruina rituals, kaniw ruina Ravguangc khang rav khenglou kan e, Ravguangc ta thay kan e. Jona tuang panty khou ruina Ravguangc tuang message rav ta thay makmei nunc guay khou ni tiilou kan e. Hei ta kumna Nineveh kandih hei mpeyna khang ravchaptat makmei tuang kandih, phum phana talehna lungcna bammei, meic swrei swtiatna lungcna bammei tuang kandih khou tei Jona tuang panty ti hei tuk pat laki, nunga hakna bammei pu ti hei khuay patna, Ninevehmei meic hei zumei guay panty tini katlou kan e. Hei ta kumna aniu tuang panty ni kandih tuang hakchang tuang taanv khou nungai hakna lungcna bam nu de tiki, Ravguangc rui katuang message dinclou ni khou rui aniu tuang business khou, aniu tuang taanv khou nungai hakna tana bam nu e. Kummei ganv khou rav ta thay makmei nunc lak khou Ravguangc tuang gaychamv kuakloumei, zianmei, twmei hei aniu apply swmei, twmei hei mpeyna khang kung si de. Kummei tiki thu mei tuang apply swmei ganv khou Ravguangc tuang reward, Ravguangc tuang swan khamhmei khou thu aniu khang nai e twmei ta aniu kumna ningtow khou. Kathumhmei khou, you cannot run away from God. Jona ha Ravguangc rui duna pak tat kan the twna Tarshish thangc tat khang ta tuang e. Kummei tiki kamei khatna si Ravguangc tuang mik zauc khou rui kamei pak duak ngam mak ge. Mei hei Psalms kalumlou phay khatna tamruhna chakiu khou ruina tuang kathek chanei khou ruh nganv aniu how e. Ai duipui bangc tatna bam puni, taruai ta bam puni, tabui ta bam puni, Ravguangc mik zauc khou rui ai khatna sini pak ta bam, pak tat ngam mak ge twmei aniu Psalms 139 verse 7 to 10, verse 139 kaguayna ta pa kaimei ganv khou aniu how e. Ravguangc mik zauc khou aniu khatna sini pak duak ngam mak ge twmei ta kumna. Hei ta kumna many times aniu ni Christian tuang panty akhat swna Christian tuang worker asei nganvna backslide swmei ganv peyna nai e. Aniu Christian akhat swna, Christianmei the akhat swna aniu peyna khang backslide swmei tuzangmei khou aniu tuang lulung khou rui, kummei thei aniu tha balamei khou rui, khou kaihowlou khumei khou peyna Ravguangc hu khou twn makmei tuang panty tatna bam khwan sini, Ravguangc na aniu khang chance tii dat tiam, tii dat tiam de gang han dat khang. Kumna khat sini Ravguangc mikzau khou aniu ta pakduak ngam mak ge, karamzian hei charynmei tuang e. Aniu kakhou rui duna pak tat khang ta bam sini, ka chance tii dat tiam tiam de kadaeng khou gang dat khang. Hei ta aniu thayna bam e, taw nganvna. Hei tu kumna taking the heart of God, Ravguangc tuang lungning phungna aniu ni, tha balamei, prostitute swna bammei, drugs addict swna bammei, kaihowlou khunna bammei, swrui swtiatna bammei nunc guay ti e. Aniu zauc kei mana Ravguangc tuang lungning phungna, akumhmei ni thek khou ruina backslide swna bammei, Christianmei ravchaptatmei nunc nganvna backslide swna bammei nunc guay ta nganvna, akumhmei thiak khou aniu Ravguangc khou phungc gang han dat khou to twmei lungning hei aniu ni Ravguangc tuang lungning aniu khou ni phungc khang nai e twmei ta kumna salou ni tuang the. Padeihmei khou, disobedience will have its consequences. Aniu ha Ravguangc lat piu makmei ganv khou ha aniu tuang panty khou masa ruina ramh kakhat aniu hit swmei ganv khou, diang kaimei ganv khou result thu nai, sumei ni, bakmei ni. Kummei sai tei gaymei tuang ni, simei tuang ni khat thu nai the, action. In every action there is a result ni. Hei tu kumna asei ha, aniu ruina taanc patmei kathuic khou result thu nai the, zaeng khou ruina Ravguangc tuang lat liammei sai tei tu, Jonah ruina dih kamna kan ryanra kabot twmei ta duipui khou, kummei ta meic hu khou ryanra kamei ta how e. Hei na mana, kazaeng khou ruina hi khou dungc chamna bammei guay nganvna peyna khang ryanramei ariu kan e. Kumna kha bunglungc khou peyna struggle sw kan e. Kumna hei tu kumna aniu na Ravguangc lat liammei ganv khou aniu pumc khou ryanramei gang nuh e, aniu panty khou ryanramei gang nuh e, Ravguangc na riaplou nuh e. Hei na makmei aniu khou na hamh mana akai kaikhunc khang ai paap tanmei ganv khou, Ravguangc lat liammei ganv khou arana hamh mana akai kaikhunc nganvna affect sw e, church affect sw nuh e, society nganvna affect sw nuh e. Hi khou Jonah tuang paap zaeng khou rui meic guayna affect sw kamei tu kumna, hei zaeng khou ruina aniu paap tan tanmei ganv khou kathai thu nai the twmei ta aniu thay khang kage nai the. Aniu bumaengh tuang panty ni haksaeng tuang panty mei peyna affect sw puni, result thu nai the twmei ta kumna salou ni tuang the. Kumna khamhliangmei khou repentance and forgiveness. Aniu kummei tiki thu khamhmei ganv khou Jonah ha Ravguangc tuang simruaimei bangc akhat swna Ravguangc lat piu makmei, kalung proudness phauhmei, khatni liantimei, khatni hypocrisy kamei hei gaylwn swmei ravchaptatmei the twna ningna bammei, Ravguangc hu khou tuan liamna bam sini, Ravguangc rui liaplouna bam khwan sini, Jonah ha lunghlaic datmei ganv khou Ravguangc na kuaklou kan e. Nineveh kandih hei tikamna khang paap tana bam sini, Ravguangc rui na kuaklou kan e. Kaniw lunghlaicmei ganv khou hei zaeng khou rui na thow thow bam puni asei tuang tingmei ha Poubauhmei Jisu Khrista khang puanlou namei ta aniu rui gunna bam hei aniu lungning khou ni aniu Nineveh tuang paap kumna aniu khou wickedness tha balamei rui, swruai swtiatmei rui, kahoulou humei rui, kummei thei tuzang bammei rui kaikhunc khou apaap zaeng khou rui na akai kaikhunc ta tii katuakna bammei sai ta atuang church ta, atuang society ta zauc tisina apaap zaeng khou ryanrana bam kandiu. Kummei tiki nang na aruna lunghlaic gang e sai ta, Poubauhmei kuaklou o twna gang e sai ta kamei tu ready to forgive. Poubauhmei aniu tuang Ravguangc ha kuaklou ngammei nzianmei Ravguangc e twmei ta aniu thaylou khou twmei ta kumna salou ni tuang khamhliangmei khou. Most importantly, Ravguangc tuang ramzian hei aniu rana khang ramh ge. Ravguangc tuang ramzian hei Ruangmei nunc khang na ni ramh ge, khatni Christianmei nunc khang na ni ramh ge. Ravguangc ramzian ha Muslimmei khang ne, Hindumei nunc ni khang ne, ravbaihmei kalumna bammei nunc guay ta nganvna, kakhesimei nunc ta nganvna Ravguangc tuang ramzian hei naina bam e. Only khamhmei ganv khou katuang taanv thay ta ta latzan na tii puni ta tuang e. Kummei zaeng khou kakhesimei nunc ni lungc gay bam nu de, Ravguangc tuang suaihiam lat towna bam tu de. Kummei tiki khamhmei ganv khou ta latzan nai puni twmei ta kumna salou ni tuang the. Kumna Ravguangc tuang ramzian ha maansei ta ni ni hamh mak ge. Kummei tiki khouringh khouna ta nganvna duipui dana kandih kabam kathuina khou kamei damcloumei guay the kamei nzian e. Hei zaeng khou rui aniu Ravguangc tuang ramzian ta ramh gam bam kathuina khou aniu nzianna bam khang nai e twmei ta kumna salou ni tuang the. Ravguangc tuang ramzian twmei kiu aniu Jonah chapter 4 verse khamhliangmei tuang verse khou ta, mi khou tei khamhliangmei tuang verse tei, mi khou tei nzat mbai thay makmei alau lak khat chingsui khatni khouringh khouna mpeyna nai e. Mei hei Nineveh kandih khou mei hei zu, mei hei zu mei tana hamh mana khouringh khouna ta nganvna how mention swlou e, hylou e. Hei zaeng khou ruina Ravguangc tuang ramzian ha, Christianmei ta na ni hamh ge, Ruangmei ta na ni hamh ge, hamei ta na ni hamh ge, tiki khouringh khouna ta nganvna Ravguangc zian e ti kamut kamei ni makmei zaeng khou ruina, Ravguangc aniu tuang paap zaeng khou rui khouringh khouna nganvna mpeyna suffer sw e. Maansei tuang paap zaeng khou rui mi tuang Nineveh kandih ta sw kamut kamei ta khouringh nganvna affect sw namei ta, thei namei ta howmei zaeng khou rui, hei ta kalou nimei zaeng khou rui Jonah ta diulou khou tuang e. Hei zaeng khou ruina asei aniu thay rou khang twmei tu Ravguangc tuang ramzian na Ruangmei khang na hamh ge, meic guayna khang e kumna mei tuang ramzian na meic guayna khou naina, khatni aniu tuang paap guay Ravguangc khou phungc guanglouna, aniu chu lungning sw thanna mei tuang Christmas hei neihla zaeng gayna Ravguangc gu lungcloumei tuang, aniu chu lungning khou Poubauhmei Jisu Khrista gu lungcloumei tuang ngai tei ngai khou twmei tei meic guayna khou kariatlou tuang de. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Amen.